Wali Kota Banjarmasin usai meninjau kegiatan rapid test di kawasan Pasar Sentra Antasari Banjarmasin didatangi puluhan pedagang pasar milik Pemko Banjarmasin tersebut. Aksi pedagang menyuarakan sikap atas kebijakan peraturan Wali Kota Banjarmasin nomor 37 tahun 2020 terkait penutupan seluruh pasar kecuali pedagang sembako. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina usai meninjau kegiatan rapid test di kawasan Pasar Sentra Antasari Banjarmasin didatangi puluhan pedagang pasar milik pemerintah Kota Banjarmasin tersebut. Aksi pedagang Pasar Sentra Antasari Banjarmasin ini menyuarakan sikap atas kebijakan peraturan Wali Kota Banjarmasin nomor 37 tahun 2020 terkait penutupan seluruh pasar kecuali pedagang sembako. Diskusi Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina nang dikelilingi bubuhan pedagang pun sempat memanas jelang tengah hari Kamis 14 Mei 2020. Politisi PKS ini pun mencoba memberikan penjelasan terkait aturan dalam Perwali Banjarmasin soal penutupan pasar sekunder tersebut. Ibnu Sina meminta bubuhan pedagang di Pasar Sentra Antasari untuk mendukung upaya pemerintah dalam memutus mata rantai penyebaran virus corona di kota Seribu Sungai ini. Ketua Tim Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Banjarmasin ini pun menjelaskan, penutupan pasar tersebut hanya dilakukan selawas 3 hari. Kemudian akan dievaluasi oleh sejumlah instansi terkait di pemerintah Kota Banjarmasin. Kita minta waktu 3 hari, tolong ikuti instruksi, tolong ikuti arahan pemerintah kota untuk tutup selama 3 hari. Beri waktu kami mengevaluasi setelah 3 hari, apakah efektif atau bagaimana. Nah, jadi mungkin sore ini setelah 3 hari pelaksanaan kita akan mengevaluasi apakah diteruskan ataukah para pedagang misalnya menerima saja, artinya tutup sampai dengan selesai tanggal 21. 3 hari dimulai dari apa, Pak? Dari hari Selasa kemarin. Rabu, Rabu. Rabu, Pak, Kamis, kalau Jumat yang 3 hari itu kan dari Sudimampir sudah mulai melakukan, tapi yang di sini kan masih belum, Pak. Ya, tapi kita akan evaluasi secara keseluruhan nanti. Penjelasan yang disampaikan oleh Ibnu Sina kada ditanggapi oleh bubuhan pedagang, bahkan dengan tegas menolak keinginan pemerintah kota nang ingin menutup pasar tersebut. Pedagang menyatakan kada melawan pemerintah kota, namun meminta pengertian lantaran menjelang hari Lebaran. Usaha mereka biasanya rame dikunjungi pembeli. Jika lapak usaha mereka ditutup, bagaimana membayar gaji wan THR karyawan di tengah sulitnya mencari nafkah di masa penyebaran virus corona ini? Kalau bisa buka. Kalau bisa buka, buka. Sampai alang-alang kan sudah menjelang hari raya, maksudnya, Pak, Lebaran gitu. 9 hari. Nah, alang-alang. Puasa. Kalau memang apa harus ditutup juga, apa permintaan? Kalau bisa, kalau bisa aja ditutup kan gitu, Pak. Soalnya kalau tutup, karyawan-karyawan pedagang kami pun ojek, ojek juga kayak apa aja, ada apa mencarinya, itu kan ada juga gitu. Jadi apa, Kak, katanya Pak Wali tadi, Pak? Ya, masih digodok, masih di dievaluasi ya selama 3 hari. Masih dievaluasi lagi nih. Pedagang bersedia pasar ditutup setelah Lebaran Idul Fitri 1441 Hijriah, supaya mereka bisa memberi nafkah pada keluarga wan karyawan toko. Tutup kada bagus, dalam ada kaini gin sudah ada habar-habar pasar hanyar tutup. Pasar hanyar tutup, mana gosipnya kaini nih sebenarnya magin sunyi pang pasaran. Kada magin rami, adanya yang permintaan bubuhan piannya apa gerang? Imbah hari raya aja ditutup. Imbah hari raya aja nah, tutup. Sebab kesempatannya kan nang kaya karyawan-karyawan kami sudah dapat THR, sudah dapat zakat, kasihan inya mun nang kaini ditutup. Nah, kalau maka nang harapan kami ini nang pada hari raya ini memang diharap dalam ini gin sunyi sudah ditutup pulang pasar lagi. Bu, makan baras mantah. Ya, kalau memang apa, karena itu sudah dibuat aturannya dan harus ditutup, permintaan lain, apalagi selain kada handak ditutup tadi, ada permintaan lain lah. Apa lagi lah? Ada kawa permintaan jua. Cuman kami handak minta pesangon kada dibari urang jua. Kada dibari urang jua. Kalau kami handak minta ganti rugi, percuma jua kada diganti urang jua.